ดีค่ะยินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Set Opportunity Day ของบริษัท Oppday Q3 International จำกัดมหาชนหรือ KIS ประจำผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2568 ค่ะ วันนี้เราก็จะพรีเซนต์ประมาณ30 นาทีนะคะ แล้วก็อีก 15 นาทีจะเป็นช่วงตอบคำถามค่ะ โดยtoday we have our management to present and answer your questions. Joining us today are Mr. Collider Pinto, our CEO ค่ะคุณนันทิกาแซ่เจีย CFO ค่ะสวัสดีค่ะ and myself Priya Thon and IR so if everyone ready let's begin the presentation from our CEO ค่ะ Okay, good morning everyone. So we're using the usual format with a strong focus on growth, which is our number one priority. And then let me start saying that we deliver what we promise. In the previous opportunity day, I gave this guidance. And we delivered double-digit growth, both in net sales with a 10% growth and in net profit with an 11%. Normally, I give you what I call the growth report, where I focus on the three pillars of growth. Market share, we continue to grow shares, both in the face mask and in face moisturizers, with a record share in face mask at 19%, in the third quarter, up 400 points versus last year. Growing also on face moisture, quarter on quarter. But also, I would like to share a study done by YouGov with the 8,000 consumers, where Rodukis, among all the personal care brands, showed the third largest increase in purchase intention, which is really a very important indicator. However, we continue to see consumption in the category slowing down. So year to date, the face mask now is growing 20%. Last year was growing 26%. So still positive growth, but decelerating. And in face moisture, year to date, the category is only growing 2%, while last year, same time, it was 14%. Again, I'm talking about the category, but because Rodukis is growing market share, so growing faster than the category, we are able to deliver this big double-digit growth. Of course, this growth is driven by sell-out, not by sell-in. So if we look at our semi-credit retailers, the sell-out growth among them was 54%. Instead, among semi-credit retailers, we continue to optimize inventory, so the sell-in declined 19%. And thanks to this, our cash flow increased to 44 million, thanks to the reduction in contract assets. And if we talk about the growth enablers, so the number one growth enabler for Rodukis is innovation, new products. And this year, I'm very pleased with our performance. We have a success rate of over 90%. For example, hydrogel mask we launched in February, and today are the top two Rodukis SKUs. Micellar water we launched only in July, and is already number 5, despite only 3-4 months of sales. And the serum pad just launched in September, already very strong sales to the point that I had to go to the supplier to ask him to increase the capacity. Also in the month of October, we have entered sunscreen category, and we have a very strong hope about this project. And I'm also pleased with the progress done in general trade. Our new team leader has restructured the business. We have now 3 distributors. A year to date, the general trade is growing 50%. And international is another key driver of growth. So I'm very pleased to share that after Myanmar, we have entered our second country in Laos with the shipment last week. And we should be on shelf in the first stores already this week. So very exciting, and Vietnam is just around the corner. For next year, we expect to be in market in at least 8 countries by the end of 2026. So international will be a very important driver for Rodukis' future growth. And just to illustrate some of the growth driver, you can see face mask. On the right side is the year-to-date market share, where we are up at 17.9,
so nearly 4 points above last year. And in face moist, we are up on the right side at 5.3 versus 4.9 last year. So again, a nice 40-point growth. This is the study I mentioned from YouGov. I mean, there are many brands, but this is all personal care, not only skincare. And it measures a consumer who are expressed their intent to purchase those brands. And so Rojokis had the third largest increase in declaration from 10% of the people to 13% who declared they will buy Rojokis. Again, this is an indicator of future growth. And I mentioned about the semi-credit. You can see the sell-in down 19% and sell-out in the middle is a plus 54%. And you can see on the right side the contract asset reduction, 15% reduction from 226 million to 191. So that's a 35 million reduction. And obviously, you can see the significant benefit of cash flow. On 9 months basis, the improvement is at 300%. But also, talking about growth drivers, let's talk about some of the key milestones to bring the brand Rojokis to become a true global player in skincare. So we are very happy to share that we have opened in Korea our Rojokis Skin Lab in partnership with our strategic OEM partner, Cost Legal. We have built the lab inside the factory, and this will help us accelerate the pace of innovation, but also strengthen the pulse in understanding the trends in Korea and being faster than others to bring it to the market. Also, we have signed a contract with our new brand ambassador. Dr. Lee is the chief physician and medical director of NUV Clinic in Gangnam, Korea. And again, Dr. Lee is not a celebrity, she's really an endorser. She's a dermatologist, and she will help us establish and strengthen the image of Rojokis, delivering Korean science for Asian skin. And this is a nice visual of our serum treatment pad, just launched. And I mentioned in previous opportunity day that one area where we focused this year was to strengthen the synchronization between supply chain, marketing, and sales. So our new products have no out of stock, very good forecasting, and very fast speed to shelf. This is a great example. It got to shelf within 2 weeks. When we start shipment, it was listed everywhere already in modern trade. And thanks to our agility, despite the demand was much higher than forecast, we were able to cope, adjust the forecast, and adjust the supply. So this tells you that we have a very strong DNA for innovation. And here is our new entry in the sunscreen, our UV Shield Tone Up, also available in a very innovative stick form and in cream. Again, the bundle and the technology is really very performing, so I have a confidence this will be another success. And lastly, as I mentioned earlier, we start selling in Laos. And again, we can start putting flags into the ground for every market that we add to the collection. So as I said, by end of next year, we expect to be at least in 8 international markets. And now I ask the CFO to take over to discuss the financial performance. Thank you. ค่ะสำหรับผลประกอบการของไตรมาส 3 แล้วก็ 9 เดือนของปีนี้นะคะในไตรมาส 3 ยอดขายปิดอยู่ที่ 330 ล้านบาท เติบโต 9.6% year on year นะคะมาจากตัวช่องทางหลักเราคือ Modern Trade, General Trade แล้วก็ Export สำหรับ 9 เดือน Net Revenue นะคะเราปิดอยู่ที่ 842 ล้านบาท เติบโตเล็กน้อยที่ 2.4%แต่ว่าถ้าเป็น Nationwide Sell Out นะคะซึ่งก็คือยอดขายไปที่ End Consumer เราเติบโตอยู่ที่ 24%สำหรับ Net Revenue ใน9 เดือนถ้า break down เป็น Product Line ทางซ้ายมือนะคะจะเห็นว่า Skin Care เติบโต Double Digit Growth ที่ 11% แต่ว่ายอดขายในด้านที่เป็น Color Cosmetic แล้วก็ Covid Trap ลดลงอยู่ที่ 46% แล้วก็ 81%
พอทางขวามือนะคะเป็น revenue breakdown ของ 9 เดือน by selling channel จะเห็นว่าตัว general trade แล้วก็ export เติบโตสูงเป็นอย่างมากนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแต่ว่าถ้าเป็น modern trade แล้วก็ e-commerce เนี่ยจะลดลงอยู่ที่ 2% และ 26%เนื่องจากที่เรามีการบริหารจัดการของ inventory กับ retailer ในโดยเฉพาะที่มีผลกระทบในไตรมาส 2นะคะเลยทำให้ตัว 9 เดือนนะคะมีผลกระทบที่ยังเหลืออยู่เล็กน้อยสำหรับอัตรากำไรสุทธิในไตรมาส 3เราปิดอยู่ที่ 53.5% ลดลง 1.4% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วซึ่งโดยหลักมาจากการที่เราตั้งตัว one time provision ของ COVID raw material ซึ่งเป็นก้อนสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากที่เราจะหยุดขายผลิตภัณฑ์นี้ถ้าเกิดสมมติในไตรมาส 3เองไม่รวมรายการ one time นี้ตัวอัตรากำไรสุทธิขั้นต้นจะเป็นอยู่ที่ 58.5% สำหรับ 9 เดือนนะคะอัตรากำไรสุทธิขั้นต้นเราปิดอยู่ที่ 52.7% ลดลง 0.6% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะเป็นภาพเดียวกันค่ะแต่ว่าถ้าไม่รวมตัว one time ตัวอัตรากำไรสุทธิขั้นต้นเราจะปิดอยู่ที่ 54.7% สำหรับเริ่มทางซ้ายมือเป็นตัวอัตราselling expense to sales นะคะในไตรมาส 3เราปิดอยู่ที่ 22.8% ลดลง 1.3% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนื่องจากเรามีการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายทางด้านการตลาดได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและสำหรับ 9 เดือนเราปิดตัว selling expense to sales อยู่ที่ 25.4% เพิ่มขึ้น 2.4%อันนี้เนื่องมาจากตัวค่าใช้จ่ายในการขายนะคะที่คิดบนตัว sell out growth ซึ่งอย่างที่กี้ได้เรียนไปนะคะว่าตัว nationwide sell out growth เนี่ยเราอยู่ที่ 24% เลยทำให้ selling expense เนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นสำหรับตัวตรงกลางต่อกลางนะคะตัวค่าใช้จ่ายในการบริหารคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ to sales ในไตรมาส 3เราปิดอยู่ที่ 6.4% เป็นภาพเดียวกันกับ 9 เดือนนะคะซึ่งเป็น 9.8% ที่ลดลงเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยหลักเนี่ยมาจากตัว expected credit loss นะคะที่มีการปรับรายการเพราะว่าเรามีการบริหารจัดการตัว sell out growth ได้ดีนะคะทำให้เราสามารถที่จะแบบเก็บเงินกับทางตัว retailer หลักได้เร็วขึ้นและในขณะเดียวกันเราก็มีการตัวเก็บหนี้ที่ค้างนานจากตัวปี 2 ปีที่ผ่านมานะคะทำให้ตัวเรามีตัวการกลับขารายการของ expected credit loss สำหรับตัวค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการตัวอื่นๆนะคะเราสามารถควบคุมให้อยู่ในระดับที่เท่าเดิมนะคะไม่ได้เติบโตขึ้นตามยอดขายที่เพิ่มขึ้นสำหรับตัวกำไรสุทธิของเราในไตรมาส 3เราปิดอยู่ที่62ล้านบาทเติบโต 11% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะโดยตัวอัตรากำไรสุทธินะคะในไตรมาสนี้อยู่ที่ 18.8% ซึ่งเป็นตัวอัตรากำไรที่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับตัวไตรมาสที่ผ่านๆมาของบริษัทนะคะถึงแม้ว่าจะมีตัว one time provision ก็ตามสำหรับ 9 เดือนเนี่ยตัวกำไรสุทธิเราปิดอยู่ที่ 121 ล้านบาทลดลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วคือ 10% ในขณะที่ตัวอัตรากำไรสุทธิของ 9 เดือนเราปิดอยู่ที่ 14.4% to sales แล้วก็ถ้าไม่รวมตัว one time provision เนี่ยตัว net profit margin เราจะเป็นอยู่ที่ 16% สำหรับตัว financial position นะคะณSeptember ปีนี้นะคะตัว total asset เราเนี่ยปิดอยู่ที่ 1,195 ล้านบาทลดลง121ล้านบาทเมื่อเทียบกับตัวธันวาปีที่แล้วนะคะโดยหลักมาจาก3รายการนะคะตัว financial asset เนี่ยเราลดลงที่104ล้านบาทเนื่องมาจากเรามีการจ่ายเงินปันผลแล้วก็ไฟที่2ก็คือ
เรามี contract asset ที่ลดลง94ล้านบาทเนื่องจากการบริหารจัดการ inventory ที่ได้กล่าวไปและตัวสินค้าคงเหลือเราเองเนี่ยเพิ่มขึ้นที่46ล้านบาทนะคะเพื่อจะซัพพอร์ตยอดขายที่สูงขึ้นในไตรมาส 4สำหรับตัวหนี้สินของกิจการนะคะณกันยายน 2025เนี่ยเราปิดอยู่ที่235ล้านบาทลดลง62ล้านบาทเมื่อเทียบกับตัวธันวาปีที่แล้วนะคะซึ่งโดยหลักมาจากการลดลงของตัวdividend payable นะคะแล้วก็เรามีการจ่ายภาษีสำหรับตัว shareholders equity นะคะสิ้นSeptember 2025เราปิดอยู่ที่959ล้านบาทลดลง60ล้านบาทเนื่องมาจากเรามีตัว dividend แล้วก็มี treasury stock สำหรับตัว financial ratio 9 เดือนของปีนี้นะคะจะเห็นว่าตัว account receivable day แล้วก็ account payable day เรามีการลดลงอย่างเป็นสาระสำคัญแล้วก็ตัว account payable เนี่ยเรามีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะซึ่งทำให้ตัว cash cycle day ของเราเนี่ยค่ะมีการปรับปรุงขึ้นนะคะเป็น181วันนะคะซึ่งดีซึ่งปรับปรุงจากตัวperformance ที่ผ่านๆมานะคะอย่างเห็นได้ชัดนะคะส่วน return on equity แล้วก็ return on asset ก็มีอัตราที่เพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาไฮไลท์สำหรับผลประกอบการ 9 เดือนของปีนี้นะคะตัว net profit เองนะคะอัตราตัวกำไรสุทธิเนี่ยถ้าไม่รวมรายการ one time provision นะคะก็จะปิดอยู่ที่135ล้านบาทซึ่งมีผลเติบโต 7% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วแล้วก็ในแง่ของตัวoperating cash flow เองนะคะสำหรับ 9 เดือนเนี่ยเราก็มีการเติบโตอยู่ 41%ซึ่งอันนี้มาจากการที่เราบริหารจัดการเรื่อง working capital ได้ดีค่ะในเซสชันถัดไปขอให้ทางคุณเทสรายงานนะคะถัดมานะคะก็จะเป็น strategic direction ของทางบริษัทค่ะอันนี้สไลด์นี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบ long term direction ของเราค่ะปีที่แล้วเนี่ยปี2024เราโฟกัสหลายๆแบรนด์เนาะ multi brand เราก็ขยายฐานทั้ง distribution แล้วก็เข้าออนไลน์ค่ะก็เหมือนเป็นการวางรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับบริษัทส่วนปีนี้เอง 2025 ค่ะเราชี้โฟกัสมาเหลือแค่2แบรนด์ก็คือ Rose แล้วก็ Sis ค่ะแล้วก็มีการเพิ่มการลงทุนในด้านของ marketing เพิ่มขึ้นเน้นโฟกัสเรื่อง NPD innovation ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นปีนี้เราก็โฟกัสในการขยายไปตลาดต่างประเทศเพิ่มขึ้นด้วยค่ะแล้วก็โฟกัสหลักๆก็อาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านก่อนเช่นลาวเวียดนามแคนเบอรีค่ะแล้วก็อนาคตเราก็จะขยายไปในประเทศต่างๆค่ะส่วนปี 2030 เอาลุกเราก็ยังมีเหมือนเดิมเราก็เอมที่จะเป็นแบรนด์ Pro Billion Revenue นะคะแล้วก็พัฒนาเพิ่ม Gross Profit Margin ขึ้นปีละเฉลี่ย 0.5% ต่อปีค่ะนอกจากนั้นเราก็จะเพิ่มสัดส่วนรายได้จากต่างประเทศค่ะเป็น 20% ในปี 2030 ค่ะสำหรับ Marketing Strategy อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมที่เราโฟกัสปีนี้ค่ะหลักๆของ Rose คือเราก็จะเน้นเรื่อง Innovation Enhance เรื่อง NPD ให้สามารถตอบสนองต่อผู้บริโภคได้ค่อนข้างเร็วออก NPD ที่เร็ว Speed to the Market มากขึ้นแล้วก็ต้นปีหน้าเราก็จะมีการออก New Equity Advertising ด้วยเพิ่มขึ้นของ Rose ค่ะนอกจากนั้นเราก็มีการ Repackaging Rose ใหม่มี New Brand Logo ใหม่ค่ะแล้วก็อย่างที่เมนชั่นไปสไลด์ก่อนเราเข้าไปแคตตาล็อกใหม่และของสินค้าก็คือทั้ง Cleanser เองแล้วก็ตัว Sunscreen ค่ะส่วน Sis เราปีก่อนเราอาจจะไม่ได้โฟกัสมากปีนี้ในปลายปีเราก็จะออกรีลอนช์ใหม่ด้วย New Packaging ใหม่ค่ะแล้วก็จะออก Product ใหม่ประมาณ 4 SKU ภายในปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้าค่ะนอกจากนั้นเราก็จะ list เข้าไปใน distribution channel ต่างๆด้วยทั้งเซเว่นCJ Lotus ค่ะรวมถึงอนาคตก็แพลนว่าเราจะ export distribution ไปยังต่างประเทศค่ะอันนี้ก็เป็นหน้าตาของผลิตภัณฑ์ที่เรา launch ใน Q3 นะคะก็ที่เมนชั่นไปก่อนหน้านี้ treatment padนอกจากนั้นก็จะมี Rejuvenating Essence ด้วยแล้วก็มาร์คของเรา2รุ่น Sleeping Mask แล้วก็ 10x Treatment Mask ค่ะก็เป็นออกสูตรใหม่ตัว B12 แล้วก็ตัวคาเฟอีนค่ะ
ค่ะในช่องทางออนไลน์เราก็ยังเน้น2เวย์หลักๆที่จะ engage กับลูกค้านะคะทั้งเรื่องของแคมเปญเราเข้าไปอยู่ทาง Shopee Lazada ทุกคนก็อาจจะเห็นว่าเราจะเข้าร่วมทุก Payday หรือว่า Major Event ต่างๆที่เราจะได้ Traffic แล้วก็ Drive Conversion ให้ผู้บริโภคเนี่ยเลือกซื้อสินค้าของเรามากยิ่งขึ้นค่ะรวมถึง Live Streaming ที่ทุกคนอาจจะเห็นผ่านทาง TikTok เราก็ยังคงใช้ KOL KOC ในการช่วยเรารีวิวสินค้าproduct ต่างๆนะคะที่เราเนี่ยเป็นcontent creator ขนาดเล็กๆเพื่อให้เขารีวิวจากคอมเมนต์จริงๆของเขาอะค่ะถัดมาค่ะในฝั่งดิจิทัลเหมือนกันเรามีการปรับโฉม www.portuguese.com เรามีการที่ผู้บริโภคสามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าในเว็บนี้ได้เลยแล้วก็มี product information เพิ่มให้ด้วยค่ะใน1เว็บเลยนอกเหนือจากนั้นอีกโปรเจกต์หนึ่งก็จะเป็น AI ก็เหมือนเป็นแชทบอทที่จะช่วยให้ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อสินค้าแล้วก็คุยกับ BA ที่เป็น AI ให้สามารถเหมือนให้คำแนะนำได้ดียิ่งขึ้นค่ะก็เป็นโปรเจกต์ถัดไปในอนาคตค่ะสำหรับการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะก็ในช่องทาง MT เราก็มีแผนอันนี้สำหรับไตรมาส3เป็นต้นไปนะคะจะเพิ่มขึ้นประมาณ68,000 distribution point นะคะอันนี้คือหมายถึง channel ปัจจุบันแล้วเราก็บวกกับการที่เรา list สินค้า SKU ใหม่ๆของเราเข้าไปเพิ่มอันนี้ก็คือจะเรียก incremental point of distribution นะคะส่วน GT หรือว่า general trade ของเราก็คือปัจจุบันเราอาจจะมีแค่1แห่งในกรุงเทพเราก็จะเพิ่มเป็น3ที่3 distributor เพื่อควบคุมทั่วประเทศค่ะอันนี้ก็จะเป็นแจกแจงว่าในแต่ละช่องทาง key retailer นะคะเราจะ list สินค้าใหม่ๆหลายๆ SKU เข้าไปทั้งฟู้ดเซเว่นวัตสันCJ ค่ะแล้วก็จะ list เข้าไปก็เป็นอีก1 way ในการเพิ่ม point distribution ของถัดมาเดี๋ยว international strategy เลยCEO update ค่ะ Thank you. So on international was one of my big bets when I joined Rojukis, and I'm very happy with the progress so far. You don't see much because there is a lot of work behind the scene to make this happen. But now I mentioned we start shipping to Myanmar and Laos, in Vietnam about to. But the plan is much more ambitious than that. I think by end of next year we will be market in at least 8 international countries. We have our business model is tailored to the different reality of the region. So our priority market is Southeast Asia. There we have our direct model. The first cluster is Vietnam, Laos, and Cambodia, where we have a Rojukis country manager, local, based in Vietnam. We are partnered with a very large distributor with a nationwide coverage and a very strong online distributor. The other 2 clusters that we plan to go direct with our own people are Indonesia and India. These are also, we're working on plans to make them happen. And then we have a second group of countries that we call a distributor market. In these markets, we work with one distributor who manage also the sales and marketing for us, and so without direct involvement. And these are Russia, Malaysia, the Philippines, Singapore, and Brunei, and most likely will be also Hong Kong, Taiwan in the near future. And then the third group is the rest of the world, which is a wholesaler market where we sell to whomever orders, be from China or any other parts of the world. If you remember, my long-term goal was 20%, and now we're already at 6%, and I believe next year we will be at least at 8% of sales, so nearly halfway. So the outlook. We have a growth ambition for next year, double-digit, top line, and bottom line. Okay? This is in line also to our long-term guidance of double-digit top line and bottom line growth, driven by both our core business but also the international expansion that will kick in. For 2025, we expect to end with a single-digit growth, both in the top line and the bottom line, as we are completing our retail inventory resize, but also taking the opportunity to reduce some of the inventory of our slow-moving items in our warehouse. So this will create a very strong baseline for growth in the years to come. And so with that done, next year we should accelerate both the sales and the profit.
also because they will benefit from all the growth drivers that we are planting now. Again, entering new segment, new products, new international market. All these will have an acceleration benefit that will really accelerate our growth going forward. Key will be to continue to invest in the brand. So our priority is to elevate the Rojukis and amplify our innovation. So we are launching our first equity advertising and a new graphic design that will not only elevate the image of Rojukis, but also accelerate the sales because we'll have a much stronger visibility on shelf. We plan for bigger innovation and continue to build on the segment expansion. And this growth will be supported by a significant increase, a 30% increase on advertising investment, also using a professional media agency, which will allow also for a better return on investment. And international will be a key incremental growth. As I said, 8 countries by 2026. We will establish our strong presence across Southeast Asia, which is our priority region, but also we are attending international exhibits around the world. I'm personally going. I just was 1 week in Hong Kong to one of the most important ones to build the relationship with the future retailers. And so a recap of our growth drivers is number one, market share growth in Thailand. Thailand is 94% of our sales, so we must grow shares in face mask, face moist. Number two, to expand internationally, and we will do this smartly, gradually. We're investing in a lot of infrastructure for the international expansion because we want to do it properly. Then number three, expanding a new segment. This year, the example are face cleanser with the very successful launch of Rojukis Micellar Water and in sunscreen. And number four, to continue to improve the profitability. Our gross profit is improving quarter on quarter thanks to a healthier baseline. We have launched 2 programs called Revenue Growth Management that raise up the average selling price of the portfolio, and the funding the growth will reduce the cost of our product. So the combination of that allows us for a significant increase even after correcting the retail inventory and reducing some of our slow-moving stock. So again, strong baseline for growth for the future. And this is it on my side. Okay. So the next part will be Q&A sessions. The first questions for CEO. How is the Q4 sales outlook so far? Is it still on track to achieve your growth target? So we expect to continue our growth, remembering that Q4 last year was unusually high. We continue to grow, and I expect we'll end for the full year with a single-digit top-line growth, driven by Rojukis healthy baseline, our successful new product that I mentioned, but also the pipeline of our very promising Sis-to-Sis relaunch. As you may know, we have a second brand called Sis-to-Sis in color cosmetics, and we have a very exciting relaunch that already, before even shipping, has already tripled the distribution. And so we expect the business itself to double in size next year and be another growth drivers. We also expect the bottom line to grow single digit, thanks, as I mentioned, to top line growth, of course, but also gross profit improvement in percentage point, quarter on quarter, thanks to the program I just mentioned. And despite completing our retail inventory adjustment and also our investment in reducing slow-moving items from the warehouse. The second question is, was the revenue increase in Q3 from modern trade customer driven by the normal business growth, not building sale into them? It was driven by abnormal business growth because we grew 50% the sellout, as I showed. Our sellout growth in Q3 was 2 times bigger than sell-in. So don't worry, we sell to consumption. Our growth will be always driven by sellout. And again, the driver was the very successful new product.
one of the key drivers, and the other very strong sales fundamentals put in place. The next question is received a lot about what is the next year outlook. So, as I mentioned, for next year, but also for the long term, for the 5-year plan, remember I said 4 billion baht by 2030. I still stick to that. Our guidance is the double-digit growth, top line and bottom line, and again, driven by both the core business, skincare, and by the international expansion. We will elevate our brand equity with the new equity advertising campaign, but also stronger innovation and continuous expansion in adjacent segments. Next question is there any opportunity for M&A? M&A, sure. In the strategic plan, among the growth drivers, one of the incremental growth drivers is, of course, M&A. And that's one of the reasons that we have been focusing on improving cash flow to be ready if there are opportunities. There are no firm plans. We always observe the market carefully because an M&A has to be planned properly. Clearly, I can tell you that we have been building the right fundamental and a very strong operational framework. In the future, Rojukis can acquire the companies, plug them in a very strong operational framework, and immediately create growth. So this is definitely a possibility. In my guidance for next year, there are no M&A. As I said, there are no firm plans, but we were always proactively looking for opportunities in complementary products within the most likely the skincare category. คำถามถัดมาค่ะ CFO นะคะ Dividend policy สำหรับปีหน้าเป็นยังไงค่ะเราก็จะยังยึดถือตามนโยบายของบริษัทนะคะที่เราจะไม่จ่ายเงินปันผลเนี่ยต่ำกว่า 50% ของกำไรสุทธินะคะของบริษัทเฉพาะกิจการ ถัดมาค่ะ CEO How are the sales of new products performing? The new product sales momentum is really outstanding. As I mentioned, we have a success rate of over 90%. I mentioned Micellar launched in July, already number 5 best-selling SKU in our portfolio. Micellar Water, number 1 and number 2 SKUs. Serum Pad, we are producing, we are air freighting some just to supply very good demand. So we have a very good innovation process now with a strong coordination between supply chain, marketing, and sales, which has shortened the lead time from idea to market and also improved the quality of execution. The next one, what can we expect for the incremental sales from Laos and Vietnam? Okay, so as I mentioned, it's very important for international to do it right. So we're not going to chase any target. I set on purpose my international team target low because I don't want them to do wrong things in order to achieve the number. Instead, we need to focus on building the infrastructure first, right? To have the right people, the right distributor partner, and build for the medium term, not for next year. So my approach is to budget very prudently. I said next year the expectation for the international is to be 8% of sales. And instead, I will be more aggressive in budgeting our growth in Thailand. คำถามถัดมาค่ะสำหรับ CFO นะคะว่าเราจะมีการตั้ง provision สำหรับสินค้า contract อีกไหมในไตรมาส 4 ค่ะสำหรับตัว raw material นะคะก็เราตั้งไปหมดแล้วนะคะในไตรมาส 3มันจะมีตัว packaging นะคะเหลืออยู่ประมาณ 7 ล้านบาทซึ่งอยู่ในระหว่างการที่จะขายถึง supplier นะคะซึ่งถ้าเกิดสมมติตัวนี้เราขายไม่ได้อันนี้คือ worst case ก็อยู่ที่ประมาณ 7 ล้านบาทซึ่งตัวรายการนี้อยู่ในตัว sales forecast ของเราในไตรมาส 4ในตัว forecast P&L forecast ของเราในไตรมาส 4ถัดมาค่ะgross profit margin ที่ค่อนข้างดีขึ้นในไตรมาส 3 นะคะจากการที่เรามีขึ้นราคาสินค้าบาง SKU อยากสอบถาม outlook ของ GPM ในไตรมาส 4 ค่ะสำหรับตัวในไตรมาส 4 เองนะคะก็
จะเป็นลักษณะที่อินไลน์กับตัวไตรมาส3นะคะซึ่งตัวไตรมาส3ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้รวมตัวที่เป็น one time provision นะคะอย่างที่ก่อนหน้านี้ได้รายงานไปก็จะอยู่ที่ 58.5% นะคะแล้วก็ในไตรมาส4เองเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าก็ยังมีตัวที่เรายังมี clear inventory บางตัวอยู่แล้วก็มีตัว packaging ของตัวCOVID cap เหลืออยู่เล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นตัวgross profit margin ก็อาจจะสูงขึ้นจากตัวไตรมาส3เล็กน้อย The next question. Given the e-commerce sales drop year on year, what are the company's strategies on for this channel? Well, only the sell-in dropped intentionally because e-commerce is one of the semi-credit retailers, so we decided to reduce the retail inventory. But sell-out is what matters. So sell-out in e-commerce grew 54% in the third quarter. And if I look at the 9 months, our sell-out was up 60%. And also we monitor our ranking in the key platform and continuous improvement. So we expect to continue to accelerate, and that's why we're building a much bigger e-commerce team and strong investment. คำถามถัดมาค่ะคาดการณ์ตัว SG&A to sales สำหรับทั้งปีนี้2025ไว้ประมาณเท่าไหร่ค่ะซึ่งตัวค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการนะคะเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ to sales นะคะก็จะมีอัตราที่ยังไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้วนะคะถึงแม้ว่าตัว sales เราจะเพิ่มขึ้น The next question. What is the sales contribution for Sys in next year? So we expect Sys to double sales, so roughly to reach around 6 to 7% of company revenues. Thanks to a very successful relaunch that we're just shipping now. And we are refocusing this brand with not only relaunch, but also 4 new product launches and a significant distribution drive. I expect to at least to triple my distribution. So a lot of good potential for the future from Sys. Next one. How much of the new presenter fee and why do we choose Dr. Lee? I wouldn't call Dr. Lee a presenter, is more an endorser. She's a leading Korean dermatologist. And again, it's not a celebrity, it's more to support our brand positioning of Korean science for Asian skin. She will be featured in our new equity advertising and point of sales material. But again, it's a figure of endorsement for the same reason we have inaugurated our Project Skin Lab research center in Korea to strengthen our technology credential and capabilities. The next one. How is the new skin lab? Is this the lab in the new factory? Yes, it's a lab built inside one of our most important OEM partner. And this is a collaboration project. The center will combine with the partner technology with our consumer insight, so will allow us to spot relevant trends, relevant ingredients earlier on in the chain, and then shorten the time to bring them to market. So, and also one of the changes is really we're investing more in proprietary ingredients. We are trademarking some of our innovation ingredients and combined with our very agile innovation model. คำถามถัดมาค่ะทาง CFO ค่ะเนื่องจากว่ามีการ write off inventory ค่อนข้างเยอะในปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ค่ะภาพสำหรับปีหน้าเรื่อง write off inventory เป็นยังไงคะคือเราก็จะยังมีตัว discontinue brand เหลืออยู่บางส่วนนะคะแต่ว่าลดลงจากตัว2ปีที่แล้วแน่นอนค่ะซึ่งอันนี้เราก็อยู่ในช่วงที่เป็นการแบบเคลียร์สินค้านะคะแล้วก็ไม่ได้ทำให้ตัวไปกระทบผลกำไรเรามากนักก็ต้องเป็นการบริหารจัดการนิดนึงนะคะซึ่งตัวนี้ก็ยังมีอยู่ในปีหน้านะคะแต่ว่าลดลงเป็นสาระสำคัญเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนเพิ่มจากตัวที่เราจะตั้งตัว inventory position โดยตามปกติ Another key questions that receive a lot, like what is the objective to reduce sell-in inventory and why do we choose to optimize this level at this time?
Sure. The objective is cash flow. For a growing company like Rojukis, the cash flow is very important because we have many investment opportunities, investing in new products, in the research center, advertising, and even, as you asked earlier, in potentially in M&A down the road. And also, it's about we are elevating the level of engagement with our customers. And so inventory, when it's too high, it also hurts the retailer. And so this is part of our partnership that proactively we came, and our retailer partner were very happy about this move. คำถามถัดมาไตรมาส 4จะมีการส่งออกสินค้าไปประเทศไหนบ้างก็ถ้าในเดือนนี้ก็อย่างที่เรียนแจ้งไปในสไลด์คือลาวนะคะแล้วก็ส่วนเวียดนามถ้าตามแผนก็อาจจะภายในปีนี้ค่ะก็ขึ้นอยู่กับโปรเซสค่ะ Another like basic questions that receive a lot again, what is the semi credit customers and how do we realize the revenue like from sell in or sell out? It's more technical. Accounting ว่า sell in sell out คืออะไรบันทึกรายได้ยังไงเกี่ยวกับลูกค้า semi credit อย่างไรคะค่ะก็เราจะบันทึกรายได้นะคะเมื่อเรามีการส่งสินค้าให้กับตัว retailer ค่ะแต่ว่าพอเราเก็บเงินนะคะแล้วก็จะซึ่งทำไมเราถึงจะต้องช่วยทาง retailer ที่จะพุชตัว sell out นะคะเพราะว่ามันก็จะช่วยให้เราเร่งการเก็บเงินตรงจุดนั้นได้เร็วขึ้นค่ะ About the competitive landscape of market industry in Thailand. Well, our categories are very dynamic, and it's a good thing because they are very fast growing, while other categories are maybe struggling. Skincare keeps growing, and so there are many competitors who are trying their luck. So it's a category with a relatively low entry barrier. So we have observed also this year many new entrants, but also many exits because it's not easy to be there, and we have the luck to be already quite strong. So we have a scale that allows us, and we have a very good setup, so which allows innovation to be successful and to grow market share year on year. It's now been a few years that we're growing market share, and so that means that we are not exposed too much to competitive threats because we're a very strong brand. For closing speech, how's the confidence of the CEO about the next year outlook and also this year for the 2-year target as well? Very confident. Of course, we cannot control all the items. For example, this year, we couldn't control that the market slowed down significantly. You saw earlier on, face moist came down like 8 times in speed. And so within the things we can control, I have a high confidence. I believe that the growth drivers that we put will drive growth, and these are the right drivers to focus. That's why we are doing it. And we will keep this conversation going quarter on quarter to update the progress. If we see any issue, we will raise the flag. But I think next year we have a guidance which is realistic, even slightly prudent, because of course there are many external factors that may affect the picture. ก็ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะก็เวลาก็ค่อนข้างจะหมดแล้วก็อยากขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมฟัง State Oppday ของบริษัท Rojukis ในไตรมาสนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะเข้ามาร่วมฟังอีกในไตรมาสถัดไปนะคะถ้ามีคำถามเติมยังไงหรือว่าบางข้อที่อาจจะตอบไม่ทันเราก็พยายามรวบรวมคำถามที่คล้ายๆกันมาตอบในไลฟ์นี้นะคะก็ติดต่อทางอีเมล ir@rojukis.com นะคะก็วันนี้ทางบริษัท Rojukis ขอบคุณทุกคนมากค่ะ Thank you everyone for joining today. Yeah.